no Tobacco Festival Engineer ket nagadado dagitay naggatitidog ken nagpipintas nga klase ti tabako. Tadagamin pa contest naman na dyan, no? Kasta nga daytay maangay ti Tobacco Festival iti bulan ti Marso. At dagitay mapakontest naman na dyan, dagitay nagduduma nga katidog, kolor iti tabako. Dahil kami ka Agriculture Day. Dahil po, ti pagkikitaan tayo niya. Haan lang nga tabako ti makitam di jay. Ure pa kita'y pinakang ako nada. Dadakkel nga sanja, da atitidog nga utong. Dadakkel nga kahoy, ay atitidog gayam. Kinda dumabay, kasya po. Ati sitwasyon na rin jay. Meaning to say, umasidig ka tumasidig. Nga talaga iti panag-aapit. Kaya of course, dagiti na dumapay nga aktibidades. Ngay sumat na gito'y apo. Iti mangipanagnak, iti sitwasyon, iti paggargarawan tayo nga kultura, hanlang nga dito Candon City, hanlang nga dito Ilocos Sur, urepay ka dagiti kabangibang tayo nga po nga probinsya kan rehiyon. Iso na jay, mga kaibigan, ti maysa kadagiti kapaliiwan kan makita tayo mo't apo kadagiti nga gundaway. No may lawan kayo nga pumasyara po kadagiti nagduduma nga lugar. Makita mo tin, uy nagadu nga tabako dito kunam no kasjay. Makita mo kaduan ti tabako. Nga madamo dati may isang lugar nga gundaway, api nagaduma nga mais dito yun. Kunam no kasjay. Ken no makapangkamo may isang lugar, api nga nagadumot ti mani dito yun. Oh, di ba? Kasjay apo na niya ti sitwasyon na. Ngam definitely no kastoy apo nga umay ti summer season. Dito yung lugar tayo ket number 1 nga talaga iti tabako. Iso na jay. So nga kadagitay agapitan na po iti tabako na. Good morning kada kayo. Aglalo kadagitay agatod tatangal daw. Dagitay mapan digital talon, dagitay agtudok ti tabako. Dagitay agiserrek ti ginatod dan iti uneg ti pugon. Kalpasan na ket into na sirik na kay siyempre paberber mo di pugon. Ajay kunada ket yellowing kunada mo di jay no damdamo na. Ati sumarunon to di jay ket fixing kunada to beten. Di jay maudi kay surya ti kunada nga drying. Di jay mo nga makita nga datay ininot to mo tapo nga maluto di jay bulong iti tabako. Iso nga kasjay mga kaibigan iti sitwasyon na jay most of all amo tayo matang ano iti tabako ti pagsisaritaan na po iti kapintasan nga may sapay nga itid na rita ket isurayay RA 7171. Isurayta po ti pagagapuan ti pondo kadagiti nagduduma nga project kadagiti nagduduma nga luglugar apo diti probinsya nga Ilocos Sur ken uray pay kadagiti daduma. No adagamen ti Tobacco Festival diti Candon ket kwa adapi dagiti daddo mga agapu di Region 2. Agapu da DJ Cagayan ken daddo mapay nga lugar diti Region 2. Umay damot maki Tobacco Festival. Iso nga no kan ko apay adu mga tati tabako DJ Ayanda. Makunam DJ panuno mo tay apay nga tanga ni adamot taga Region 2. Kunam mat. So kasjay apo DJ oray pay ditoy kabangibang tayo nga probinsya dalat tamet ditoy La Union. No La Union ako dito parte na ti Akin Amyanan, dagita Balawan, dita, Baknotan, at dagita ti Tabako dita. Urepe di Banggar idi, makakikitak mo ti Tabako. No jay dito yan tayo, definitely, ano ti Tabako dito, jay parte na mo ti Ilocos Norte, han kung unay nga kabisado. Daya po ti sitwasyon na. Iso nga kada kayo mga kaibigan, dagitay manalon ti Tabako. Good morning kada kayo. It's high time mga kaibigan nga da kayo ket adamanen nga datay kunada ke panawon ti panagaapit. Siyempre aktibo na tatapo. Aggatod, agtudok, agisaday, agipanjunag ti pugon. Agsungrod ti pugon, agakas tumanen ti maluto. Nga bulong ti tabako ken daytay pay kunada nga agklase ti tabako. Okay, alang na po. Agsubli kami kada kayo kalpasan dagiti pa kamo. Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inop
nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga mamo nga bababae kas kada lalaki ket tinaramid ko dagitoy gapota kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairog yana dagiti nga kwa nga panakaaramid na dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayatan na ken ibongan na no dagito ket tapno saan nga mapukaw no adda dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada bilit mabalin mo dagito built bags dagito backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagito nga pataudin. Ay katuon na po, no, dagiti makakita, ay siwawaya kayo latang awison tinumuti biyang, ta danunin dagito no, adag kasapulan. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all. Layag City Veterinarian, malaksin nga na tiket mangipay tinapimpintas nga klase ti taraknen ababoy, mangsalaknib kanupay na ito apo ti industriya iti panagtaraken iti baboy. Iti Hulyo din napalabas nga tawen, may palagip apo nga naaramid ti inaugurasyon ken panakalukat ti swine multiplier ti syudad nga masarakan da ito apo ti Barangay Tablak babayan ti panangidaulo ni Mayor Eric Singson. Iti operasyon na kinunan ni Dr. Layag nga dagiti alagaden nga suruten para ti daytoy nga programa. Ilawlawag na nga daytoy ket tapno masigurado nga maliklikan dagiti sakit ti baboy nga mga pekto iti industriya. Ken kas kumay ti panawan ti swine flu wenno adu ti naapektaran.
Ti programa kat babayan apo ti panangiyuswat ti gobyerno syudad ti Candon. Iti panangidaulo ni Mayor Eric Singson ken ti Bureau of Animal Industry wenno BAI. Ayan na po, dahito nga damag ket may isa na ito'y kadagiti kapintasan nga damag iti dahito nga Domingo. Nga numampay dahito apo ket kadagiti naglablabas nga panawin na yuswaten. Ngam dahito kami na po ket base ti dahito damag. Talagang adan ka nga dayjay hog raisers iti Candon City, adan na po agserbi dahito swine multiplier. Kahit nangasawa na po na ito yung amin, at dan daytay kunatayo nga paggapuan ti mataraken wenno breeding. Daya po ti sitwasyon nahan nga daytay agure ka tay namampay gumatang ti kwa. Taraknak nga baboy di kastoy. Haanin na po mismo nga iti gobyerno syudad diti Candon City. Babay ni ti liderato ni City Mayor Eric D. Singson. Isuda ti nang iyuswat apo da ito'y kadwada ti Bureau of Animal Industry iti Department of Agriculture. Base da iti damag kunana ni Dr. Clara Layag, isuna ti City Veterinarian tayo, kunana ket malaksid nga da ito'y ket mangipay ti napimpintas nga klase ti taraknen nga baboy. Mangsalaknib pay da ito'y ti industriya iti panagtaraknan ti baboy. Dayjay apo, isu nga banag mo dayjay nga dakkel nga gundaway kadagiti adday ti industriya ti panagtaraknan ti baboy. No apay nga industriya gamin na po daytoy kunata yung panagtaraknan ti baboy, hog racing kunada dita po. Hog racer kunada man o dagiti agtartaraken. Kitaan nyo po kadagita merkado publiko, di ba? Nagado ti lako nga karnet ti baboy. Inaldaw-aldaw apo dayta. Isu gamin dayta met ti maysa kadagiti kayat nga gatangen dagiti consumers. Iti inaldaw-aldaw apo nga panagkonsumo da iti panagbiag tayo. Isu dayjay, isu nga napataglat ta apo daytoy nga industriya nga daytoy ket it has something to do iti buneg na pailang apo ti agrikultura ta panagtaraknan apo daytoy. Iti agriculture gamin na po ket saan laang buneg ti panagmula haan. Iti agriculture ket it entails dayjay panagmula kadagiti na dumaduma nga produkto, panagtaraknan dagiti na dumaduma nga animal, ure pa dayjay fishery apo paset pa dayta ti agriculture. No malagipyo, fishery and aquatic resources no kunana. Dayta apo ket under the wing of Department of Agriculture. Paset pa lang apo dayta iti agrikultura. So nga dayto nga banag apo ket para kadagiti hog raisers, dagiti agtarakon ti baboy, kada dito'y Candon City, alakot may kang kayo ti gundaway, nga may kanda jay napimpintas, nga kalidad ti puli ti baboy. Umuyo kami na po kunada mo dagiti dadumakot ko. No napintas ti kalidad, dayjay taraknem nga baboy, dakdakkel met lang kano ti possibility na nga dumakkel dayjay baboy kay nasawon dakdakkel mo lang ti ganansyam. Dayjay apo ti kunada mo. Siyempre no basit ti pulina dayjay taraknem nga baboy. Naturally basit met laeng dayjay kunata yung nga ganansyam. Ngem no dakdakkel ti pulina napimpintas ti pulina tapos ket matarakem mo nga na siya at maproteksyonan pay base tay kunada ket biodiversity kunada. Iti protection na dayta ket at least apo the possibility ket adadumet ti kitaan da dagitay hog raisers. Napintas pa apo daytoy nga pagsapulan dagitay eksperto iti panagtaraknan. Maysa dayta apo kadagiti kumitkitaan da tagamin na po damot ti ready market na dayta. Hamot nga problema dayjay kunata yung akwa pangilakwan da. Taadalatamot apo nga nakasagana. Okay, kabayatan nagtultuloy apo ti programa tayo nga Bantay Bayan. Alawatin tayo man ti may nga live report manipod iti Ruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo partner. Bigat ti Sabado, kumusta kan? Go ahead. Yes, thank you very much partner Jerry. Dati man partner pan nakaiserbi di Wara do Bares, agro pala 6:58 idi Malayom Kalman, Sanjay Lawag City, Ilocos Norte.
babaen kadagiti operating unit sa Tilawag City Police Station. Ti akusado may sa lalaki 37 anyos baro at Tagalawag City, Ilocos Norte. Iti report ti PNP dagiti kamong ti tracker team iti Lawag City Police Station nang iserbida iti warrant of arrest kontra ti akusado may gapo iti panaglabsing ti Section 28 paragraph A in relation to Section 28 paragraph E iti Republic Act 10591 na imaldit iti kaso under criminal case numbers 21-2001. Dato kat narekomendan ng agpiansa ti 120,000 pesos para ti temporaryo panakawaya-waya na. Ti akusado kat agdama nga nakabalod iti Lawag City Police Station. Sa bali pa damag, tinapasama ka disgrasya, agarop alas 9:05, di bigat Kalman, San Jebado, Ilocos Norte. Nakairamanan to iti may sa lalaki, 36 anyos sa sawaan, negosyante, gimot ti lisensya ng agmaneho, at Tagalawag City, Ilocos Norte. Nangimaneho na ito iti Hyundai Starex, color Purao, na dan plate number. Kan iti may sapay nga behikulo, inturong mo ti may sa lalaki, 60 anyos sa sawaan, driver, gimot ti lisensya ng agmaneho, kan nang dati taga Curimaw, Ilocos Norte. Nangimaneho mo ito nangisik na Honda TMX, ada iti sidecar na uno may isang tricycle ken ada mo ti plate number na. Iti investigasyon ti PNP kanay ganti dayto nga insidente dito mo na nga nagmaneho iti Hyundai Starex dito kat mapatpataready agpapabagatan ti National Highway. Idi ta makadanon iti pagkurbaan uno pasot iti sharp curve nga kalsada. Ditan nga dito'y tricycle iti masabat na nga dito'y kat agpakanigid nga unog siko ti kanigid ngam dat sanggasat taditan iti panagsabat wano panagdinnong par dagiti dua a behikulo. Nagresulta ti driver iti tricycle nagsagrap ti sugat tinaduma-duma pasod ti bagina idinto taditi met nagmaneho iti Hyundai Starex kat saan dagiti duwang individual kat naipanda iti ospital dagiti nagresponde nga kamong ti PNP tinang ang obserbar iti single yellow line iti highway nga dagiti behikulo kat nadadailanda ti di pa mo digatad para ti nakatarimaan dagitoy. Kabayatan na ti probinsya tayo nga Ilocos Norte partner iti sabalipay nga damag daytoy napasamak nga vehicular traffic incident sadyay National Highway ti Bungro Magsingal Ilocos Sur. Nakairamanan to ti 52 anyos lalaki nasawaan ken agimot ti lisensya nga agmaneho sa sales supervisor taga Barangay 7 San Miguel San Nicolas Ilocos Norte. Dito gat nang imaneho ti Toyota Wigo nga dan plate number CAE 9682. Nakairamanan pa ito iti 28 anyos sa sawaan. Agimot ti lisensya agmaneho nga may sa lalaki, residente ti Barangay Puro Magsingal. Nang imaneho mo ti Yamaha Mio Sporty motorsiklo nga dan plate numbers 18395B. Basar iti report ti PNP kanay kanti dito disgrasya. Di nagmaneho dito muna nga Logan uno Toyota Wigo dito'y kat mapatmataray agpapabagatan. Idi ta makadanon tinakmasamakan ti disgrasya ditang sikko kumaisuna nga agpakanigid nga pan iti Barangay Road. Nga kabayatan iti panagsikko na ditan nga tinagmaneho iti Yamaha Mio iti datoy kat agpaamyanan nga nangusarmet iti akin ruar nga linya iti kalsada. Nga idita datoy iti dati muno na nga lugan iti nag full stop. Nga no sa dino kat ditan nga dat sanggasat han nga na sigudan mo datoy nagmaneho iti motorsiklo nga adda iti kannawanen nga uno dayto iti naibangdol iti kannawan nga pasot iti nadakamat nga behikulo. Nagresulta iti panagdungpar dagitoy
ti driver ti motorsiklo nagsagrap ti minor injuries. Nga ito ikata naitaray babaan kadagiti kamang ti BFP kan PNP sa Ilocos District Hospital ti Magsingal para ti pan nakapaagas na. Ti driver kan okupante iti bihikulo kat saan ganaan tutuloy pa lang ti panagmonitor iti PNP Magsingal kanegan ti daytoy napasamak. Kaya partner iti damag para ti Bantay Bayan Ronald Ocoyanon ti Radpas News. Thank you, partner Ronald. Kada kitang damdamag. Agtultuloy po dati programa tayo nga Bantay Bayan. Alaket tagan-anad kayo apo anya. Ramuyo kaming kadagito nga panawin. DJ kalsada ti pagsasaritaan na po. Ado ti disgrasya nga mapaspasamak. Kita nyo yung padamag ni partner Ronald. IJP Ilocos Norte. Urepay dito Ilocos Sur. Siguro urepay kadagiti daddo mga luglugar. Talaga nga na ayan ti maysa kadagiti focus pa ino daduma dagiti otoridad tayo. May panggap iti daytoy naduma-duma nga aksidente kadagiti kalkalsada. So nga anad lang nga po tapno tikas taket dayjay ma-minimize wenno haan makontrol ken possibility nga maya dayo tayo iti aksidente ta no daduma ket agan annad kapay adda pay dumteng nga aksidente uray ti panagkunam ken annad kan kasanon no sangka nga naannad di ba di nakarkaron isu dayjay apo ti sitwasyon na isu nga aglalo ka dagiti nga panahon mata po ta almost every household adamot ti daytay lugan da. Kahit ko sawang ka ada single motor da, ada e-bike da dagiti daduma, ada ti tricycle da. Kakasjay hamang nga kasla idi apo nga ti pan idi ununanak iti pagluganam ka pasagad, wenno karumato, mapangkajiili. Hamang nga kadagito nga tiyempo apo haanen. Almost every household kahit na sawan balay wano pagtaingan daditay lugan da. Siyempre, no kasjay volume iti lugan ngagtartaray apo kadagiti kalkalsada. Siyempre, no volume kay nasawen ado-ado nga luglugan ti agtartaray ti kalkalsada. Iketika aduan na nga pakararamidan ti aksidente apo single motor. Dayjay ti maysa kadagiti kapaliiwan ken isumot apo ti aktual nga makitkita dagiti otoridad tayo isuga po na nga iti kapintasan dijay ket dayjay panagan-annad umuna-unay apo dayjay panaganad may kadwa ken disiplina suruten tayo apo ti kuna tayo nga road safety tay sumot importante dayta road safety ket no nakainom kayo ang kayo agdi-drive apo ti single motor ta delikado dayta. It is proven beyond reasonable doubt nga adu ti mapaspasamak nga aksidente gapu ta dagiti driver ket nakainom. Okay, alang na po. Agsubli kami pay kada kayo kalpasan dagiti pakamo. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dala to'y groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation dato'y panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Agtultuloy pa lang nga po, dati programa tayo nga Bantay Bayan. Kadagitay plan-plano po nga mapan makitsenda, itinitingal daw. Dito'y Candon City. Ala ka tamuyo kami na po no aldaw kun Sabado. Market Day, dito'y Candon City po. No, daytay lawlawas na nga kunada, regular day, Miyerkules. So nga tatangal daw, Market Day po. Hala ka dagitay umay makitsenda, uray paimot kadagitay aglako iti produkto na. Adalatamat apo na kita. Gananad kayo apo no agbiyahe kayo, manipod kadagiti lugar nga paggapuan nyo, tapno tikasta apo ket makadanong kayo. Dito'y syudad iti Candon. Ket dagiti damdamo namot apo ti umay dito'y Candon City just in case laeng nga di kayo pa'y nakaumumay. Ket plano yu ti mapan makitsenda, no adda kayo dita Central Business District apo, kahit nasawin dita sentro. No adda kayo dita ket makita yu mo dayjay kalsada apo, di ba? Jay amyanan ti Candon Mall, Candon City Mall tata. O dayjay so dayjay apo ti kalsada nga agpalaod nga dayta apo ket hanunay nga adayo mapan ijay Candon City Farmers Market. Mabalin nyo mat nga pagpagnaan. Ngam siguro no, dati awit yu atin kay glako ti product yu akot aglugang kay ti tricycle mabalin. Hanunay nga dayo dayta. Ti Candon City Farmers Market apo ket adda pa lang dayta ti lakon. Iti Barangay San Nicolas iti Ciudad Candon City. Bueno Ciudad Candon. Iso nga no adda kay dita, dita apo ti lugar ti wet market nga kunada. No wet market no kunam ka amu tayo met nga dita ti pagagatangan ti karne ken sida adu pay tinateng dita apo. Ngem no kas pagarigan kaya ayo pay ti gumatang ti ado, especially no Baguio vegetables. Iti gundawa yo apo ket mapangkayo ijay Agri Center, Candon City Agri Center. Masarakan dayta apo di Bypass Road, Barangay Ayudante, Candon City, Ilocos Sur. Just in case nga dayjay ti plano yo met alakit mapang kayo na hanunay nga datay adayo na lawa ti parking area di apo nga mabalin nyo nga pagparkingan ken ado ti magatang yo di nga naduma-duma nga Baguio vegetables ado pay mo ti prutas di Okay, agtultuloy lata po dati programa tayo nga Bantay Bayan. Iti maysa nga kadakkelan nga isyu kadagitoy nga panawon apo lalo iti beneg na iti gobyerno tayo iso datay ibagbagada nga panagipila da kano ti impeachment. Di ba? Dadya iti maysa kadagiti kadakkelan nga isyu. Ibagbagada nga panagipila da ti impeachment ken ni PBBM uray pe kano ken ni Vice Presidente. So dayta ti maysa kadagiti kadakkelan nga isyu kadagiti agundaway. Iso na dyan, gipila da ka daw. Ngam amuyo po, no maminsan anya. Agpay-payso nga adalatamot nagiti agipila nga kunada. Ngam amuyo gamin, ti realidad namot na dyan, dyan impeachment, apo kat agapo iji House of Representatives. Dyan Kamara de Representante nga kunada. No nagipila ka di dyan, kat awa mo timang endorse, negative na dyan. Narigat na dyan, apo. Haan nga, prosper nga ko na da. Iso na dyan, apo, ayan ti sitwasyon na. Political issue kami na po na ita.
which is isumat tatati may isa kadagiti prevailing issue dito pagiliantay nga Pilipinas ta nya kamo no kasano ti kapampanunutan mo ti daduma ngem anyway ti gamin mo sitwasyon na puket we are living in a democratic form of government. We can do whatever we want to do unless we are not violating the law of the state. Isumuti ko na daapo na jay iti democratic system nga gobyerno tayo. Isu nga adalat taapo nagiti agisayang kat ti panagipila iti impeachment proceedings kontra kadagiti opisyalis tayo apo. For as long nga han kalakit di nga agar aramid iti may kaniwas ti paglintigan nga kunada. Mabalimulat tamot nga aramiden dagiti banag nga kayat mo nga aramiden diti pagiliantay nga Pilipinas by the virtue nga ti gobyerno tayo ket paset na tayo apo ti democratic system. Kaya dapay nabasak kiti internet idi na minsan nga daw di kalman sa rejay. Nabasak pa engineer nga kunanaket ko baka posible agsagsagana nga kwa ag take out nga mangi pangulo ti Pilipinas ni Senate President Soto kunana pa kunana dayjay tinakitak apo jay internet amo yung gamin na po dayjay nga banag ket kwa no an analisarem iti iyap apply dari jay ket dayjay role of succession dayjay gamin na po ti succession dita ti umuna-unay the president niya so ti kangatuan tayo. No, just in case nga ti presidente apo incapacitated to perform his duties and functions as the chief executive of the Republic of the Philippines, iti sumukat keng kuana ket dayjay vice president. Ngem take note apo ijay panang sukat keng kuana ti vice president base iti succession. Dayjay apo ti panang sukat na ket dayjay unexpired portion of the term. Dayjay ti sitwasyon na ngem no kas pagarigan siyempre jay vice president ket haan met nga mabalin ta adamot ti daytoy pampanunutin damanen nga ipila nga daytoy impeachment ti isuga po na nga kunada mabalin nga isunat ti kwa ag take out kunada kas di kami na po ti role of succession the president, vice president, senate of the president Senate President, iti sumarano di jay Speaker of the House. Ije may kalima, iso na jay Chief Justice iti Supreme Court. Iso na jay ti role of succession na po iti national government. Iso nga, no dadumakot medyo no narigat mo nga maawatan na jay sitwasyon. Nagrigat apo. Iso nga, na jay ket adalat ta kanya tayo mo tapo nga kunatayon ket be careful, mga analyze nga kunada. Ken mangkita kadagiti issue nga raraira kadagitoy nga panawin. Adapay mo't dagiti magbaga ke paset dayta ti politicking kunada met. Sa bagay apo ket no politika ti pagpapatangan ngamin ti politics nga kunada apo ket napintas magket ti kay papanana ti politics ngem no dumalaan gamin ke adda dagiti mga buso. Iti kay papanana po ti politics. Politics is the struggle of ideas. Iso na po ti politika nga kunada. So no kikitaam kan i-base mo, iti na definition na it is the struggle of ideas. Panagdadangadang ti kapampanunutan. Kaya nasa awan nga ti politika hanlang ano panawin iti election. Iso na po ti sitwasyon na. Even every day, there is the presence of politics nga kunada. Depende lang ti degree na dayta mga kaibigan. Iti panagbiag tayo ti inaldaw-aldaw. Kino panunutom ket i-base mo iti dayjay nga definition ti politics. It is the struggle of ideas. Ure pa yung nagtibalayo apo adda ti politics dijay. Apay gamin ni Mrs. ken ni Mr. handang agkinaawatan no nya iluto da. O ti kayat ko nga ilutom bakit tatta nga bigat agprito ka ti itlog, ikam ti kamatis, ken lasuna. Iti ko na. Tatamo nila kay na, andyan nga kayat. Adubom latan ada jay kwan, da jay native nga manok. Ikamot ti patatasen, tapno mas natangtang ti busog.
kuna naman. There you are. There is an struggle of idea po, di ba? Very simple. Dahil ko na tayo nga nababalaan nga kay papanan. Dahil nga issue, ijay launag iti pagtaingan. Bueno ko na nga domestic issue. Yung domestic issue, there is still a struggle of ideas. Ket no dayjay ama, ket siyempre, pagbigyan nanto, di ka panunutan ni Mrs. na, there you are. Although there is a struggle of ideas, ngem nagbigay iso na, akat okay di jay. Kas jemot lang nga po, no mapantayo iti nalawlawa nga setting. Haan lang ay jay, ayan ti bunag iti pamilya. No aramatem ti political, no politicking ako na politics in the more broader setting, kaslama pang ti governance kuma. Iso makita tayo nga naduma-duma po nga issue ti rumrumwar. Nagduduma nga kapanunutan, nagduduma nga dagitay kayat da nga aramiden. Tadagijay am ngayon apo, no may ruwar mo met, dagijay adijay kapampanunutam, ado ti talaga nga rumwar nga kritik nga kunada. Out of those kritik, ma-analyze mo tumit, no anya ti pagkurkurangan na, dagijay kayat mo nga aramiden. Iso nga po dayjay, ti sitwasyon na, iso nga, dayjay nga ba, dulat tamat na po, dati kung kunada nga impeachment proceedings, alakot paset data po, iti democratic system of government nga da kanya tayo nga darigat nga datay maabuso nga kunada ta syempre ni Pilipino apo kot naglaing isu na ti analysis nagsisirib da apo dagiti Pilipino nakadado ti political analyst kunada dita kenda dumapay ngem dayjay apo nga banag talaga nga it concerns dayjay kuna tayo nga governance dito pagilian tayo nga Pilipinas. Data po ti sitwasyon na gamin narigat apo no haan nga napintas iti taray iti gobyerno ti pagilian tayo. Taduwa apo ti kitkitain da dita. Politika ken ekonomiya. Iso dayjay apo politics and economy goes hand in hand nga kunada. Ket nasawen agkuy-kuyog da apo dayjay. No, i-explain tayo, tinababang kay papanan na, no, kitaam kat ko, no, politics, no, kunana, dayjay, adidta, kapanunutam. Dayta ti politics nga kunada. Ngem, no, ekonomiya, no, kunam, dayjay kanam, nga sumrek, ijay, chan mo. O, padasin mo po, padasin nyo, naglaing ka, nagsirib ka. Ngem, hangka mo nga nangan, di ba, awanti kanam. Anya, ti muna nga mapanuno mo, no, mabising ka. Hanaya nga dahil mga anak mampay. O, kasjay, so ka po na nga layman's explanation. No, dahil nga ba nagapo, politics and economy goes hand in hand in the governance iti pagilian tayo nga Pilipinas. Urepe ka nagiti daduma. Nga luglugar apo iti intero nga lubong. Iso nga kasjay, adda no iti political situation kat stable, meaning to say, sumursurot mo't iti economic situation stable mo't dayta. Iso nga dakkel ti epekto na apo no iti maysa nga lugar ket nagulo nga kunada because of politics aket sumursurot nga apektaran na iti ekonomiya iti nasao nga lugar. Daya po buneg na iti national setting. Hopefully nga kadagiti aglablabas panaglabas sa puti panawon nga dagiti nga banag apo ket daytay kunada it will die a natural death kunada mo dagiti duma nga no sa dino dagita nga banag apo ket paset ngamin iti panagtaray iti politika ken gobyerno nga demokrasya ditoy pagilian tay nga Pilipinas nga no sa dino kada tayo met apo nga Pilipino manipod pay idi aging gana kadagiti nga panawon. Isumot nga talaga apo dayta iti sitwasyon iti gobyerno tayo ditoy pagilian tayo. Isu reja po ti sitwasyon na reja isu ga po na kadagiti na duma-duma nga isyu ti pagilian tayo paset amin dayta apo iti democratic system of government nga adda kanya tayo. Ket of course kanya tayo matakot amo tayo dayjay tumutop ken haan. Ngem tay kunada nga roden
adda gamin met iti pagpatinggaan na adda limitation na met dagiti mabalin tayo nga aramiden. Kunada karod ket in a democratic system of government, dublik man na po, you can do whatever you want to do unless you are not violating the law of the state. Isog po na nga makita tayo, nakadado nga issue, nagado nga pasamak, nga dagita apo ket iso ti tuntumpuar kadagitoy nga panawid. Regardless kadagijay apo nga issues ken pasamak. Iti importante di jay kas maysa nga Pilipino apo oreno da tayo ket simple tay laeng masapol lat tamot apo dayjay kuna tayo nga panangkita, panangtingiting, panang-analyze tapno ti kasta maaramid tayo lat tamot apo dayjay parte tayo kas maysa nga makipagili dito pagilian tayo nga Pilipinas. Iti ja po ti sitwasyon na ta nagduduma mo ti level apo adda dagiti daduma ket kasila kanya tayo ket ti level tayo ket adda tayo ti baba dagiti daduma ket adda ti ngato dagiti daduma ket adda ti middle dagiti po ti sitwasyon na rejay iti importante aket no anya iti ammom nga napintas ken makatulong ti gobyerno isu dayjay apo ti aramidem tay kunada nga roden apo dagiti daduma think what you can do to your government not what the government can do to you. Kunada dagita statesman apo dagijay. So nga dadya nga banag isulat tama apo dagijay ti paset iti na kunata yon nga adda nga sistema iti gobyerno tayo ti pagilian nga Pilipinas isu dagijay ti democratic system of government. Okay, alang arod apo awanen ti nabati pa nga oras ti programa tayo nga Bantay Bayan. Agyamang kami kada kayo ti panang tarabay yo kada kami. Sapay kumaapo tanayted mi manen kada kayo dagitay damag ken issues. Nga dagitoy apo ti mga papektar ti panagbiag tayo ti inaldaw-aldaw. Kadwakon nga pumakada ti 693 Radio Tirad Pas ni partner Alex Molina. Iti DCTP Digital TV adda palang dita ni Jomari Habab. Dagitay damdamag ken issues tayo pong impadanon mi kada kayo manipod nga mismo ti newsroom ti TPN ken DZDP. Dahito anak, gayem, ken kapsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan. Ito na po sumarunong nga aldaw ti Sabado. Isumat lang estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami dumanen, kadagiti na dayo nga pagtaingan nyo. Babay ni ti programa tayo, Bantay Bayan, happy weekend.